Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo boy, selamat sore. Mau menjelang maghrib. Hari ini saya akan membuat sebuah anti konslet. Bahan yang pertama harus kita siapkan yaitu adalah sebuah aki motor ini ya. Ini punyanya Vario 125 cc. Dan yang ini lampu yang saya buat praktek kemarin, ya ini lampu kalau nggak salah 24 volt, kalau nggak 12 volt ini ya. Terus penjepit aki ini wajib dan nggak wajib ya, boleh pakai ini boleh enggak. Ini ya bahannya. Setelah itu kabel bebas ya, kabelnya mau ukuran berapa, serabut berapa. Sama ini saya juga menggunakan kabel ini. Dan hal yang paling terpenting harus kalian punya adalah ini dia, relay 12 volt. Itu saya beli di toko spare part. Harganya tuh ini boy, harganya segini. Kalau kita beli di toko spare part, kalau kita beli di online, kalau kemarin tuh aku lihat di Shopee itu satu paket kayak gini isinya tuh 10 harganya 52.000. Karena saya butuhnya cuma satu ya, buat ini ibaratnya itu buat praktek ya, jadi saya belinya cuma satu. Tapi kalau saya nanti butuh lagi, saya mau beli satu paket itu boy. Yang pertama-tama harus kita lakukan adalah, maaf ya suaranya agak berisik karena ini ada suara kipas dan motor lewat boy. Ini ya, ini kan ada nilainya di sini, itu kan ada nilainya 87, 85, 86 dan 30. Yang pertama-tama harus kita lakukan adalah, bentar boy, agak susah, kita sambung dulu. Ini manual ya, saya nyambungnya enggak saya solder. Alat ini nanti akan sangat berguna boy. Dalam arti berguna itu untuk kita mencari banyak tuh kabel ini, berarti kita tuh cari kayak kok ada ya konslet di kelistrikan DC gitu ya di motor. Terus kita cari pakai ini, nanti bisa buat indikator, oh ini kabelnya kok ya ada yang nyambung, berarti oh ini penyebabnya. Ini juga bisa buat alat tes boy. Karena kita tuh melakukan sesuatu untuk mencegah terjadi konsleting. Nah ini sangat berguna gini ya. Maaf boy kalau kurang rapi karena hanya sekedar praktek. Di situ lampunya kita tes dulu, lampunya hidup atau tidak. Nah ini positif ya, ini negatif ya. Hidup ya boy ya. Di situ yang positif kita masukkan ke sini. Dan terus yang negatif, bentar, yang negatif, bentar boy, kita taruh di sini. Nah habis itu yang positif kelihatan ya boy.
Ini positif ya, kita taruh di sini. Di sini kita siapkan sebuah aki. Oke, 12 volt. Ini negatif. Negatif kita jepitkan di sini. Terus ini yang positif kita jepitkan di sini. Karena ada jalurnya ya. Ini ya, jadi satu kabel. Habis itu ini kita singkirkan dulu, boy. Nah, ini nggak akan nyala kalau nggak kita kayak gini kan. Nah, habis itu ini kalau kita konsletkan, gitu fungsinya. Fungsinya itu sangat berguna, boy. Iya. Jadi yang 86 sama 30 ini buat menyalakan. Kalau sudah menyala, biasanya lampu indikator hijaunya ini akan menyala, menandakan ada sebuah arus yang terhubung. Berarti ini itu saklar ya. Di situ yang negatif sama yang positif ini kita cat kayak gini. Nah, ini menandakan arus terputus atau ada yang konslet. Lampu di sini, nah, lampu hijau ini akan mati. Kita coba lagi. Nyala. Ya. Iya, boy. Bentar. Kita coba lagi. Nah, ini saklar ini akan bergerak ke sini. Ini menandakan ada apa arus yang masuk atau arus on. Kalau kita pencet sini, nah ini akan otomatis mati off. Nah, ini sangat berguna buat kita kalau ngecek. Kita mau ngecek kabel putus itu, atau kabel ada yang nyambung atau konslet di kelistrikan itu, pakai LED ini kan bisa berguna. Nanti ada indikatornya, oh ini sedang konslet, oh ini berarti itu ada arus yang nyambung antara positif sama negatif, jadinya kan konslet. Gitu ya, Bu ya. Kalau suka dengan video ini, saya terima kasih. Kalau ada yang kurang juga mohon maaf. Ini ya diagramnya. Jadi yang 86 ini kita sambungkan sama 87. Terus 87 ini kita kasih arus positif. Dan yang ini negatif. Ya, ini positif. Jadi 87 kita sambungkan ke 86, terus yang 86 ini ke 87. Jadi gini ya, Bu ya. Ini begini, harusnya itu begini, terus dikasih lampu yang positif. Terus yang ini negatif ini bentar, saya fokuskan dulu. Kita coba dulu. Bentar, boy, tak fokusin. Ini ya 85 ini kita kasih arus negatif dari aki, sama kita kasih beban lampu yang negatif. Itu kayak gini. Ini yang 86 ke 87 kita kasih lampu positif, sama ini badan itu harusnya itu jadiin satu. Terus kalau menyalain 87 kita gabung ke 30.
berarti mau dikasih saklar juga oke, kalau tidak juga oke. Terus jika terjadi sebuah konslet ibaratnya tuh 87 ketemu 85, ibaratnya ini kan 85 kan negatif, 87 positif, jadi itu sama positif ketemu kan konslet, yaitu kalau ibaratnya itu kayak negatif sama positif itu ketemu itu kan nggak cocok boy. Sebenarnya gini, ini 18.000 kalau di tempat sini, kalau tempat kalian itu saya nggak tahu ya, 18.000. Kalau di online itu lebih murah. Ini relaynya. Terima kasih, sekian.